sunnudaginn. Á að vera hljóð með þessari vel líka. Á að vera hljóð með það. Já, það voru hljóð, já. Það heyrist hljóð. Það er eitthvað sem það. Það voru að segja það sem að horfa heima, sko. Það heyrði. Kannski er það ekki. Þú verður eitthvað vesen með þessa, heldur. Já, ég ætlaði bara að tjekka. Ég var að gera akkur þetta í gær líka, sko. Ok. Ég ætlaði að láta það hætti svona. Já.
sko. Þetta ekki að byrja að stoppa. Nei. Það var svona að vera kostur við fjóðin. Íslendingar. Nú? Já, þú var að tala það. Það var ekki fjóð. Já, byrju, það komur núna. Ég slökkti á því í gær, já. Það hefði verið það. Ég var bara að mjúta það í gærkvöldi. Glimti á afmjúta. Ok.
spila? Þetta er þrýrist, þetta er svona eftir. Blessuð. En ég kíkaði það í Já. fleiri umsögum. Það er sko gera þetta öðruvísi. Það er sko tveir fiskar. Já, ég setti þess að skrifa. Ég er kannski bara ekki skrifa. Svo þessi hérna þorðarnir. Sýtti að ég er ekki svo að SSD sé að þessi svona partition paper og þess. Ég er ekki á þessum ókennisku. Já. Þetta er sko algjör vinnu vestur sem við þetta. Reikna svona það, svona. Hálmáin og svona. Það er svona fútbolta leikjarleik.com sem líka svona íslenska leikjarleikir. Það hefur eitthvað verið strákað við fólkaverðinu í smá tíma. Já, það er þetta maður. En samt svona vikti fyrir bröndum til þetta gerir. Það fara tilbaka og leika sig í stofnum. Já. Innan ekki. Þetta er ekki. Svo er það bara tvöfaldur tvín með svo strauja svona yfir þessu tvímenn sem eru hérna. Langirkja og svona. Já. Já, þetta var svona strækjur. Já. Til í fest. Hún er svona þannig sem er. Já. Það er ganga. Ég er bara 45 mínútur. Ég þarf að fá þessi til þess að fara í að setja upp streymislistan. Já. Koma þessari hérna í gagnið, þá, þú veist, frís og væntanlega ekki eins og þessi er samt búin að duga útrúlega lengi núna. Ég ætla að stilla sig hérna bara upp. Og stundina afsakið Ég tók það upp. Ég sá eitthvað svaka fítus. Það er þetta að lenda það. Ég við það fyrst þess að opna hlut og þeir reyður. Já, á þeir. Já. Það er svona.
Ég er svona pleasantly surprised. Já, ég ætti eftir að búa til 2000 dagsrjá spjöld af 4. Þau eru eiginlega tímafrým stíl. Setur þú stöðuna hliðavaginn? Það er vonandi. Því ég ætla að fara eftir þennan leik skipta þér? Já. Ég stilli upp hérna senunni Sama stefnum við ekki stefnum þá ættum við að gera bara þetta þú spyrir á milli. það á að vera Hringdu það þarna. Ég er náttúrulega ekki bara að döða. Já, við erum að sjá hvað þetta sjáum. Þetta er góð barátta, Bjarni, áfram! Ákveðni, Bjarni! Já, ákveðni! Ég snillt ekki að breyta því ekki bara upp. Ok. Neti. Já, Sævar, ákveð! Ok, ég lappa bara yfir. Kem. Lukka gott út. Herðu, það var eitthvað á. Þú hljóðra og ég skal hoppa það. Þú ert líka það, ekki út með þér. Þú ert með það þessa settingin. Já, ég með þetta. Þessu allt þetta. Ok, það var litið þetta út. Það var bara vélinn held ég, getur bara verið að batterís plöggið þarna. Já, það er
svo komið frá tækifæri sem er á leiðinni. Check out.
Hvað eru margir? Já, komið eftir það. Þetta er tilbúin sko, við skiptum henni bara hérna. Bara, já.
Þetta er baconhúfur. Leo! Thank you.
Kemur sér hérna. Gang. Æri þetta svo, gerir þetta svona aðeins snyrtilegra hérna ef þetta bara virkar. Upp með þetta.
Það bara hérna hinum meginn ekki? Jú. Það ekki velli 4 með? Ekki korter, 25. Hilli. Eftir leikinn já, en það bara gerir það en virkar það virkar Áfram Breiðablik!
Nú skil ég ástæðuna okkur hann er svo lágur liði. Þú veist, ánsins. Yes! Valli, geggjur! Valli, bara næstu Valli Reynis. Alma Fljósi! Hvað er í flautunum? Yes, one. Yes, one. Yes, spil!
Vel gert, Breiðablik! Nei! Ekki taka 7 skref!
Sævar og Alli, takkið við öll á svona kringum síðuna. Viktor, þetta fór. Hvað reynir það? Passa þig! Það er ekki að tappa. Strákar, það er 4 mínútur í leik. Strákar, það er 4 mínútur í leik. Hei, strákar, það er 4 mínútur í leik. Andri. Það er ekki að stíða á. Við erum ekki búið. Passa þig. Þannig, það var svo skýrt. Nei, strákar. Hann var þarna bara einn og einmanna. Og ekki bara setja hérna út úr öðru. Og hvað er þetta kemur? Já, við myndum bara að sitja hérna. Þannig að, það. Mátti eftir. Já. Já, mamma einn kemur að horfa á því seinustu leiknum. Ok. Glæsilegt, Emil!
mamma. Nei mamma, húfa mín er það. Ekki hanginni? Já. Já, bara köttu við. Ekki við svona. Ég var með svona 4 sinnum. Þú lokaðir? Þú lokaðir? Geggjað. Við hafðum hvort sem er unnið þó ég hafi ekki varð neitt. Ok, það. Það hafði verið 7-4.
dómari að þú sagðir í gær að hann
Leikurinn er búinn. Þetta er eitthvað svona? Það er nokkra þú vilt. Þú hófa bara í okkur. Já, við haldast það fyrir góðu, sko. Já.
Húsingvar. Ég skora 2 mörk, 2 3 Hún hafði einu sinni Fuck.
Glæsileg! En líkur á morgun? Já, 2 leikir. Þegar þjálfari Man United var... Lengra!
Ancelotti. Má ég taka upp? Heyrist í mér tala? Ó! Heyrðu, ég heiti Kristján. Hann er með boltann. Og hvað gerir hann? Ó! Hann sparkar. Ó! No way! Hvað gerir hann? Okay. Það heyrist á ösku.
Takk fyrir. Já, það var skilabóðin. Það var að koma að sína þér svo. Hann sagði ég bara að það hefði áfram með stýrið, hann kemur eitthvað fyrir og skiptir eitthvað í. Það er eitthvað búið einfalt. Já, það er það að fylgja með boltan. Já, það ekki? Ok. Er hann slott núna? Nei, það er kveikt á hann. Já, það er ekkert í... Það er bílaði skjáðum þetta. Já, ok, sem ég sér ekkert hvað mann er að upplega. Það er að fylgja með þetta líka hopp í gegn. Já, ok. Það er betur með þennan. Já, það er ekki að finna þér. Nei, koma! Já, okkur fyrir að fara.
Hrafn, pappa þín, hann er með hurðavakt, hann var þarna að séu alveg, hann hefði verið niður hurðum. Heyrðu! Feskaði. Jæja, varstu að mæta? Já, ég er búinn að fá bestu sæti, en samt líkara á hindrættum. Kannski ekki beðið? Nei, þetta er síst, en hann er búinn núna líka. Og hann er með síðustu leik eitthvað 4, held ég. Já. Já, ok. Þú ætlar að láta skipta? Já, ekki bara skipta bestu, það var mjög Já. Er þú svona tvö? Já, ég læt heiminn bara fyrir sig hvernig planið er hérna. Herru, ekki mynda að taka núna? Það er þrýr. Þetta var svona. Elvar. Já, einmitt. Já. Það er langt í næsta leik. Er það? Er ekki bara... Pabbi. Hæ? En líka? Við unnum. Ég skoraði úr hornspyrnu. Koma strákar!
Við erum alveg að fara. Já, við þurfum að labba. Af hverju má ekki koma með mér? Kristján, hvað er staðan? 1-1. Ok. Nói kemur kannski niður ykkur. Já, ok. Sjáum. Ok. Það er vakt þetta. Já, það er einhver á skjáin. Já, er skjáin búin að blikka? Ah, Er það að blikka? já, það er svona Icon Miriam sem blikka. Eins og batterís og, já, málega hann virkt ekki nógu vel skjáin. Nei, hann hún. Já, ég finna stundum fyrir að það er betra að finna mig fyrst. Já, Þetta er bara memory card. ok, flott. Ok, eitthvað fyrst. Það er fjóra á. Já, heiðan þess að ég er að tala. Já. Það er hérna. Ah, fyrst. Ok. Já, það er bara fyrst í. Já, það fyrir mig að standa að horfa svona á þessu snöð. Það er eitthvað svona. Og stundum fyrir ég að gera svona, þá kveitir hann og ég skipar ekki þetta. En það ég bara hugsa það. Það best í þessa átt. Já, það er hingað. Já, Það er hingað. Já, gerum svona. ég er snurrt þessu. Þetta ætti að virka. Já? Þetta er sensorinn hérna uppi. Já, svona. Það er frábært. Tókið við.
play. Blessaður. Restumars. Koma hjá þig! Pabbi, ég ætla að fara til liðið mitt. Bjarni hjálpa, fara fram. Þegar maður er í marki. Stundum. Þegar maður er í marki.
bjóða þér eitthvað? Já, takk. Hvað er langt þangað til leikurinn byrjar? Ég held að það sé bara eftir eiginlega. Uppleysa flötukonserti. Já, voðalegt að Leita í aðra áttina.
Keyri Bjarki! Ísak. Ég veit ekki alveg hver er með á Ísak þar. Hérna Ísak er í bóttanum. Ok. Og rækjum maður, sko, ég lagði upp.
Svitsar. Mamma! Lepidas فوايد لجفته فوايد لجفته ja så sådär okej That's not fun. المعجون Watch out, cut it. You was going to check.
Nei! Sorry, Gulli! Ó, eiginleikja!
Pia, kom.
En hvað?
Segðu krakkana það.
Nei, ég veit það. Já, það er slæmið. Það er ekki máli. Kaffi og prins-skóla. Það er kaffi með viski. Hvað bjóða þér eitthvað? Nei, það Ekki kaffi. Erfiður vinnudagur. Já, svolítið erfitt. Já, ég er settur. Það er ekki settur fyrir Hvað heitir eftir það sem maður getur hort á? Það er bara inn á YouTube. Já, þannig að hvað heitir það? Það kemur fram á Facebook. Þetta er strákur. Það er bara svona link til að... Alímóti. Já, fara inn á Alímótin á Facebook. Það var bara link beint inn á YouTube. Ok, takk. Og velgjörðu bara völlin. Takk. Það var leikinn í morgun og leikinn á Ásgeir! Vantar í hanskana? Hvar eru þau? Pappi, má ég fá smá pening? Má ég fá smá pening? Nei, það er bílinn. Eftir? Minn kommer ikke ud. Þróttir. Ég ætla að gera eitthvað til að káa. Máni er komin á fjartengina.
Hvað er líkið til langur? Hvað? Hvað er líkið til langur? Hálftíma eða eitt. Það skiptir maður. Já. Er þarna bekkurinn að sitja? Já. Það er best að vera að beina. Rosa flott setningu þarna í fyrsta markinu í setningu. Fór upp kantinn. Hann lagði betur markið út. Fantaskan. Já, ég var á mig sko, ég gerði það nú sko.
fyrir glættu. Það heitir þetta. Hvað heitir þetta nú? Ég var ámyndur í morgun sko, þegar ég fór fyrst hérna. Já. Ég lagði fyrir ofan hérna núna. Ja, kemleikar. Ingvar, þú ert að lögum komin hingað. Hér? Já, hinum. Já, það er í sama húsinu. Það er inn í það.
12 mínútur eftir. Já, já. Oh my god, good year it is. Samlokur, heitt kaffi. Hallå? Hej. Kæftu á móti hessinum? Det är från
Hvad? Victor? Okay. Han er lige her. Det kan jeg også. Ja, så selv med hoppet. Med hop? Ja, så Har de ikke en kamp tilbage? nej. Nå, okay. Men vi kan stille hop på. Så kan der være et bilen, der er jo en hel familie. Ja, det er det. Papi, det kommer. Man kan filme det, og så er det ikke noget til. Så han er herude. Nå. Okay. Men er I på vej hjem nu da? Nej, nu er skolen. Det kan jeg ikke. Der er sådan en højtaler noget foran. Så er ikke så meget i radioen. Så Victor, åbner døren, så sidder de i sidelommen. Så bare tage den op, og så lukker lås igen. Hallo? Sebastian! Ja, nu skal jeg snakke med dig også. Men han bliver med. Han kommer og siger, at han bliver med. Der er mange hold, der kan gå sådan lidt og fylde på mig. Okay, vi skal bare væk fra det. Ja, det er godt. Hvad er det? De var åbenbart på vej til en solstrålsplads, eller så efter de var hvordan de... Okay. Godt. Hej. Hvað á ég taka þetta?
Ja, og så bare lidt kører til standvis til mig. Okay. Listo. Ég ætla bara að kaupa. Nú er löngu hættur að hafa þennan og að vinna. Jú. Já. Veitu, hvernig voru þið nú? Það er eitthvað svona... Hvað kostaði að fara sérsingu? Jeg tror, de sidste kamp. Við? 3-1 skoraði síðasta Og så scorede lige i slutningen. Sástu barnið þitt? Nej, jeg nåede ikke. Så skulle jeg skynde. Jeg skal hele tiden stå. Okay, men når du vil skifte bare, det er bare her i nærheden, jeg står. Við erum að fara að leika uppi. Ja.
Ef við vinnum 2 leiki ef við leikum báða leikina á morgun þá Þeir eru, ég tók þá. Fleiri leikir á morgun. Tókst ekki það líka? Já, fleiri leikir á morgun. Nei, mér langar ekki í mynd. Eina. Það er svoleiðis í niðurlagsleiknum. Og svo fyrir eftir í kjörvinus. Verðu, ég ætla bara að kveðja ykkur á. Ég er farinn. Sjáumst. Já. Það er samt ekki hægt að spila annars. Þið getið alveg lent í fyrsta eða... Nei, við getum spila annars. Nei, heyrðu, það er ég. Ég bara mynda mér. Pæla hvað er djúpt niður á frárennsli þar sem við getum farið inn á. Þannig að þetta vekja hálslás með svona smá skutla. Við getum ekki fyrir það. Einangra bara við og það er ekki mikið að tengja þetta beint. Svo þegar það tekur lögðu að hlutinni þá er þetta tróðandi beint út.
sko, gegnum þakspörfuna þessi manni. Viltu fá pappír og spritta vel eitthvað? Já, ég get alveg gera það. Hvernig er núna? Er það pása eða? Pása núna í hálftíma. Já, getur maður að ná þessu kaffi að meina? Já, endilega. Það er bara að láta vera, það er bara fínt. Jú. Kemur enginn að tigga neitt. Já, hann þurfti að vera helviti kræfur. Já, ekki? Það er flott. Hvað voru það á hann með spaksfólkana?